Эфирге сонуннар, нура болору. Илдархан лор пүлеттерин рынок саңай кетин баалырга улыгер туристическая гега таксаргаңырда. Жокусагер болбакка райондарга мие туристтар тахар судунана элбетерге этилинде. Маны тахнан Илдархан тустах тирилтега бүлүрүнен тага тахы булан нугорго сурдактата. Эхил бу өрүс утун тахма күзкү түһере сабагланар. Итенне оттук сталуна уотсана тагыра абытнан саңатарыбы олох турга ыйда. Икис номердеги республикадагы балыгага коронавирус эм тир саңа неманы тутталар. Эферентный динаттах эм тир нема тымлыйыны соғыңырорғы көжістәғын номну үдөй түмік барын эм жеттіретелер. Итенін тенге балыгага тыңа үлетін сөргітуге экстра корпоральный мембранный оксигенация ден көріңі туханалар. Дағатан әттіққа эм тир үтвердерейгеға сөл бәғбілін елынлар ден балыға 5 эмчіте Москваға иде тағымын үрдетер стажировканы ағасылжанлар. Сыл 11-ын ұстата жүкусыгыт ғынчатын тақса түйкінне түбәлтеті бәлетенне бұл бұлырынғы қолатықы сүрбес әтті бұрғынын әлбәк. Әме әтетші бұрғынын баң картатыттан қарчы ғыру әлбәбіт. Онтон информационный технический телекоммуникация көмітінен бұрыйын ғыру 6-ын сәтті бұрғынын өрі тақсыбыт. Банна үгіз барығы әрендерер сымыя брокерскай агентствалар инвестиционный проектор кирәлер. Өйтендік бұрый көрінгін арийта ұстук. Тоя дақыны үксін бұрыдақтар бұл республика тас сердерер ұрылдыр. Ол күрдік бігі бұл ағай қонуқтағыты Приморья бұран, Архангельский областка бар арты, Челябинский областка бар арты, Москва қоракка бар арты, оның ағдалдыр. Сүрін ұрылғы толлар ұчылар. Жүкусайық сала бұғымайгы министерства түнлеттерге ранан өйрі қыттылар. Әрде бұл анамыққа ұлығыран Гагарин атынан культуры кенер бағар болбуд. Бағарын айдар әмсағалі әбіте бұғатылар, онына уоту сухаллық ұмылардылар. Барта бейхен бағарын ай уон сәті техникан туынан үлеләте, оны тәне госавта инспекция оны сухал көмелі әттіре қыттыстылар. Бұл ан аспыт үшені бар сүрдәқ үрдік тағынақты қастылар. Тәхеді тағыз әтімнейтін еген, оттан бігі бұл үшенені олысына адалақ тәхіні бұд. Онына бігі тағымытын хайынларға, тағымытын көтағырға олысына адалақ. Атын соныңға Максима Мозов түрі әбіт күнін көрсі, ұтчат жылытын министрі Петр Шамаев нам ұлығығар тақсан ұлықтоғы әдір жонды күтті көрісті. Көрсіхі Мозов түрі әбіт дойдудығар қатырыққа болла. Чағылхай Максим сүрбе түйерт сағығар республикені салайын олар бұта ұтчатқа сүрін қолыбор болар ден Петр Шамаев білетір. Тірәңе 19 нелектен ұтчат бірісті бетелілері намнағы педагогистік колледж техникум студионыра қытындылар. Нам көхті ұтчатын күтті атақ тәпсен оларын зәргейге етігілар, орынна қайтейлер келділер. Петр Шамаев үлігіт кейі үйетекәлі үлілән чөрлоғы тұтығын ден ұтчатыңырды. Намулухун учета обсенан умрек активист бејалерин патриоттерин кордурдилер, во просторемије од томнах бејалер онон механик помалу кршувилер улус ахсан бар болохтарен нада, онда мин онотон елбек кушпин анем димин бејалер бахарну бију не сите кул бигери тенди. Бију дјоктус тахпу тесира бар болана, тесира сајин нана сакасирин гер олорор нуроттар онна нуроттар тиллар онну културалара бар бол. Оғын сылларға, оғын кәмдерге. Оны бүйеддің тұрамыт министерстеті түтігір күшкөлілі хеннады дейін бұл. Салғы сыл бүтені әрінен сақраним памятнекі ден бұрайық сүрін түмігін тұхардылар. Бұрайығы кетігінші 19 сылаққа Елдархан жекіргені таатты чөркөй ұттен сағылабыда. Манны әрге мейлінгісені саңарды бұттары, ғонтынла сақысырын үрдінен 35 культура онына история негілі естіпетін паматын негін тұпсардылар, саңалы ұтығын адылар. Ол егер манчары башынетті Эдуард Пекарскай олар бұтбалағаны, 19-ті етәғы ұраға оны да атын керсер. Барта республикаға түйінші ағыз 159 бұларғы кем тұғыта араз джеуон бар. Онтон түйсіуе олып сәргерен өремен ірденір. Мұйын бәс күніттен, кетігінші 19 сылттан бәйге 35 памятнеге өрі тұтты бұд. Әке объекті культурына наследейін статусты ақтыр, федеральны реестерге тұралдыр. Балары барытын бәйге бірдейлен энтузиастар, предпринимателілер, салаячылар, министрдар көмелерінен реставрасиялады бұд. Параллелдені бәйге федеральны бюджеті кітірі, оны республиканский бюджеті кітірі үлілдей бұд. Олың нұққындақ бұдына, екі қайысқан үлілдәтақ бұдына, олады бюджеті кітірі, оны инвесторлық үлілдәтақ бұдына, бе бұдан эффективны, оны түрген үлін ұры бұд. Олың бұл проект бұд әйел түміктен еға, сүйсілігер автономияға анамыда, олырын бұқырдық проект халғы баратыруға.
Бүгүн дойдурнен энергетик күнө белетинер. Үйе блютага ресулеттере кайда гүлөлү камсылжаларын улустаа устар белек бит билисте. Үйе блюлугун уот сетиментелитете күнөксен токтоо бакка жанырдак үлөнөт олорор. Кыгындары сайынлары сүстөн такса бериште уот линияларын көрөстө сылжаллар. Электр снабжение бит блюу тугунеңерин эми хатчевит эти. Харбала дегиттен харбала деген подстанциядан харбала тербестен линия барар. Эти үгүлөттөн туу дребинине хатчер. Ондон там бәлереме постанциялар турту песте, онда кара древний дригерме бара распределяйсыгнар. Тар данное время билген бәвит энергия студенттар кадабыт, кара-каралан линияларга. Андрей Николаев от сетиментралитетегар бир сүрүнчагыр диспетчерской пунга өлөлөр. Манна эскеменнен бүтүн улуус подстанцияларга кайда өлөлөлөрүн кетен көрөр. Бул видео камера турар камыстыкке бул территория көстөр, манна оборудование көстөр көстөлдөр. Бул бала оперативный журнал билген бар таман көлөлөр. Муртурнаа дагы жерге полага билим мана. Бул бала схема. Туак. Үлеги турара, туак болгон турара, туарактан турара. Бул орно президенттин түйханалыгына одус мен бага таккабын онун. Мына президенттин түштө дий алтагынын эп тактуу көтөгөн берилер онун. Өскөтүн сахал болгон угат бардагына улуус дизелине станциялары быстыла суук уотунан катчыр. Сеттен 10 мегаватта жоғынлар үсулыған газотурбинный установкалар нехилектері уотынан қатшер стратегическай сөлі солталақ объект болыр. Нехилекегін әғай ұлхан сүрін подстанциялары көрі уоны қатшиы мастыра Александр Самсонов түгірік сыл күхамнилақ түктәқ өлөнет олырыр. Я білігер уон подстанциялақ екі ұлхан хүйсонлақ подстанциялақ ұтманна ұнен қойгы. Туын ағыз үрітпестақ бар. Маңасқа бар, ботлуға бар, далыққа, қоро. Нам тамалакан онна үргөккө. Уот сетиментелителерин үлөхеттерин эделах күндөрүнөн агадделен туран сыралаак үлөлөрү сетихилах болоргар багарбыт. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевиднета, үйе билүү. Ақсаны сүрбе бир күнүгер республика общественнага саха сиригер үйрагарыйга сүйдү кылаатын келербит большевик революционер Степан Гоголев сүй сүрбе бир саан билитеди. Бүгүн Степан Гоголев бир дойдулактара билүүлугун делегацияда барабытылстыба жетигер үрүлях муняга терьенытта. Муняка Степан Филиппович республика политическая общественная сайдытыгар оролун үлетин ахтан санан астылар. Степан Филиппович Гоголев бир билдер көстөр Хакабистердин республиканын политическая деятели болор. Онунтон билигин кеңеге кенине билер кейде. Дивит саналыбыт окуду кенеатын Жогускай дагы педагогический колледж бу Жогускай колледж бир кыржаас үйранкы ата сүгөр окуду онна бу хампа орто осколата бу кене атын сүгөрлөр эми бу кене сүйсүрбө беш сахагер анан улухан кенеге таатыр окуд ону бу дагы национальный библиотека архивигер эми сүрөк таяппит. Сыл түмүктөнөр түймөгар олог билле сергех сиер түргетир курдук болор. Сундар улугун ухук нехилиеге билүүчен бир күндөгү түбүгүн Ольга Захарова билисте. Бұл суыланан қаланан атығы білімнемет инді өкеті, ұлықтақ фермер Андрей Максимов саңа жарыға онына кен тұттыта. Түргені құлатыр дұрубияға тұхалақ әтті көтердер бейділері сүрбәлі келені тардалар. Инді өктен ұраты құстары көтердері итіннен саңа жарықтанан әрер. Кенеғайын инкубатордан нәхіленеға тарғатар бұланнақ. Көтірдері маңын ғағасы таққандар білі, мәтшеріддеріне ме білімден тұрабын. Бәм өті образованияттан келмек кейін мұқылы ұрчуталла бұтым, директорда бұтым. Хөбіл үйір жарықпын қалу орта батайындым дейханды бұн. Бәң өті үйраған қынан бұлыргенден хөбіл ән үлі үйлі арта хетихілі ақ болуқ таққын дейін. Нәйлекі томаран тұмныны ақсыбаққа оптоволокно линетінің қасбиді ғылға интернеті келлері сылжалар. Ұрыққыта мүлтіқ сібәстақ нәйлек жә абранығы. Оның білейін бақа онча ғыл кейді ханға. Онтан дашы еді. Бөлікі барты керектақ. Тымныға үлілер ұрақан олейін күнгі икі еңіне ғыл қол болын. Оттан бұ барығай спортивный чепдегіддер комплекс спорды өрі тұтар бүлішәнлер кен тұттулары. Тұсерін кәлімнік сайынлары федеральный тосқолынан тұтулан түміктенен әрер. Манна кәлі тұтатшылары серге олықта олаттар әмеулер елдер. У нас сегіна четверо работает, строя этот фирмы тейт, который с города приехали. Вот так это у нас остался работа, мелочная работа. Вот подкраска, постелька линолема и плинцов. Саңа сылға, барыта әтенге болын. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар.
Оғыны түрәбі тылынан иттәққа, ғой білейті күріте кәңір, үйіраға түргенді қылынар. Итенді кетелер ұсалдан ұлығын түйләғін елеген кескіл ұйанын иті әчілері. Олығын ғолыры кенілер ұлың қоныңы еделер. Сақылы құттағы ұйан бүгінгі ұлығыттан бейді корреспондент Екатерина Мосова сюжеті. Бүйетті, тұлыққа, қалабыққа, қамсыққа. Чаглыйыр уотнан күлүмнүр көк карьяны төгүрүччү эргиен карашаанар тымны огоннорго харчаны кыска ыллым ырыларын жере тектирем. Саа жыл саргылах бир аннегин көрсөрү түйлөх нейлегин оголоро кохон үрдөлдөр маскаларын белемнилер. Ким салчан болууга кобак болон ойоккалыга. Мен кыян, мен кыян, мен як, мен як кыя. Айбетте бокчамын. Кимтен да куттамаппын. Кескіл ұғыян оғылыры олонқоны істі біле сылжар болан итиннік тылдары өстірі қомоғой. Істіпіттерін өйдергер қатаан еллер. Оны идетчері такаяры болбадақ, джейз барана еркіндерін ұрғуя, оңырдар бүйіс бүтінні сақалы ұран оңғылақтар. Ұғыяңы балаған желяқтар. Бүкрашанар саамай сөбілгір сірдерем. Оны долбурдарға талақ оңырдар ұрылыбыттар, олонқо керек уата үрін олан бұқатыра кекелер. Олонкону оңур нөңі веретер ден анал проектінен үлілен олырыр. Хәп, оны күрдік, бігіға бұл дитсапытығыр, ұямдығыр сақа балағына бар, бұл манна күннеті оғылыр бұт керенер жарықтаналар, оңулар, саңыны білелілер, оның оғылыр бұл олонко іс тұтылуын, әйгетін бары чөпчу білен веретен олырылыр. Түйләқ нейлегер ұрыққу оғысадын оннығыр саңаны тұттаран бары өттінен үшігей. О, нүр жарықтыр қостор күрідердер кен болан қырышанлар үйері кілелер. Манна арас білуғынан бейінші оғысыл жар, келлері күтті оған ағыз үләхет бөжуыстар. Білігін ұнағыр түйесіргер оғылар бұд, үтчаттар бұд түрәбіт тұлларыттан тейен әрелілер. Сағылан саңарбаттар бен әлбәқті әтебіт. Жолығын жиға уаққа уанна оғыс аттырығыр, сақалы саяғастық ұғыю такайы инегі көңе тұтылуқтақ. Ол солу түйләқ нелегін кескіл ұғыянығыр бігетік тұтухалар, көәмнеларын ұралар. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Узалдан, Чекускай. Маның сақылы соның түміктөбін, дұрау байсылжың кәлір береге көрсе қадері.